Такого подарка жители села Нагорное ждали давно. Мечеть, строительство которой было начато несколько месяцев назад, уже сегодня принимает первых молящихся, в их числе и муфтий республики. После войны место для пятничной молитвы местные жители меняли не раз. Вначале собирались в частном доме, позже жители построили небольшую мечеть за счет своих средств. Но даже после этого мест для верующих не хватало. ХӀокху хӀусамехь рузба деш иштта дара тхо зератчий, хьужар, шайриг хӀара цхьаъ йолуш. Иштта Дала цхьа вайн ницкъ кхачар бац-кх, цхьа Делан къинхетам хир бу-кх вайх бохуш, иштта цунах дог дош Ӏаш дара тхо, Делан къинхетам тхох хила а хили, Дала, Дела реза хилла оцу Айманина а, цуьнан кӀанта Рамзанна а, иштта хӀара тхуна хӀара болх байтина болуш болчу цара, иштта хӀара сурт санна хӀинца цара маьждиг а дина, кхунах даккхий дезаш ду-кх тхо чӀогӀа. Теперь старую постройку обновили. Здесь будет медресе и место для проведения обряда зикр. Возведенная мечеть рассчитана на 200 молящихся. Сегодня здесь совершили первый рузба-намаз. Чтобы поздравить мусульман с таким событием, в Нагорное приезжают гости из соседних сел. Дика савгӀат ду хӀара, Дала делла доккха савгӀат. Дала хӀара беркате дойла, хӀокху чу Ӏибадат дан кхарна Дала тавфикъ лойла. ТӀе Дала беркате йойла. Построена святыня по инициативе Аймани Несиевны, президента регионального общественного фонда имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Выразить ей благодарность пришли и учащиеся местной школы. حي على الصلاة. Первую пятничную молитву в новой святыне совершают и в соседнем селении Бартхо-Юрт. Мечети здесь не было со дня образования села. В своей проповеди муфтий Салах Межиев рассказал об истоках суфизма и истинной религии ислам. И ши маьждиг а дайтинарг а Аймани ю. Дела реза хила цунна, иштта вай махкахь маьждиг доцуш гӀийла юртахь маьждиг дийр дара ша аьлла. Делан цӀа доьгӀначунна ялсамани чохь цӀа догӀур ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан цӀа догӀур ма дац, Делах тешаш волчо бен аьлла. Къематдийнах тешаш волчо бен аьлла. ТӀаккха хаза ши маьждиг а ду, беркате ши маьждиг а ду. Я хӀара маьждиг оьшуш ши юрт яра, хӀокху юртарчу наха а, дехьа юртарчу наха а, иштта маьждиг оьшуш хилар хаийтина а дара хьалхе дуьйна схьа, тӀаккха гӀийла ши юрт яра. ТӀаккха шен меттехь а хаза а, дика а, Делан къинхетамца хаза хилла болх бу, веза хилла волчу Дала Айманина, иштта вай паччахь Рамзана Дала диканца бекхам бойла. Клуб бохуш, цхьа хӀума Ӏийнаш, цхьа меттигера гӀо де, цигахь деш дара ламаз. ЖамаӀат цигахь дара ду йо. Шайн маьждиг дацара? Маьждиг кхуза дуьйна, хӀара дацург хилла а дац. Тахана хӀара маьждиг кхуза дайтарна, хӀара дарна, хӀара динчушна, хӀара дайтинчушна, вайн паччахьна, оцу Айманна Дала дуьйна ялсаманин бекхам бойла. Амин. ЧӀогӀа гӀо лаца Ӏадил ву. Хьалха хи дац чу хани, хӀинца хи долой, паччахьна, Айманна, хӀокху Ӏадиле, вайн муфтийна, массарна хӀара маьждиг дайтарна, хӀокху терго ярна Дала ялсаманин кхаъ бекхам бойла, Дала могушалла хӀоттайойла царна. В строительстве святыни рабочие учли все для удобства верующих: комната для омовения и огромное помещение для молитвы. Обе мечети сделаны по одному проекту. После намаза в святынях прочитали мовлид. Алхазур Керимов, Хаважи Мунаев, Тамерлан Арсанукаев. Новости.